Leiset a leng le lenggam a um ho hi ajona teng adih ngei pouve. Ahinlah adih khat vang aume. Hiche tonsot lenggam a chun tonsot Pathen aumin, melchihna muhol vannoi a pen ama akiphongdoh tai. Ahinlah tonsot lenggam ahung lhun masang sea anungjui ho hin genthei athoh uva, chamlhat theilou, cho theilou, joh theilou diu, chule Pathen dang juina dia melchihna dang khat kipe chu alah lah uva ahile tha ding ahiuvin, hichu Thuphon a kisei sahem ahi. Video masapen a phat kichai kon tengle nasatah a melchihna muhol jat ni um ding ina tiuve. Chule mi jousen melchihna muhol khat joh joh anei soh kei ding ahi. Amelchihna muhol hi akisel ahin, i umchan, lunggel le Pathen ihou dan uva kiphong ding ahi. Hichu ipi ahi hetchen angaije. Khat hi Pathen a dia kitahna melchihna ahin, khat hi sahem a dia kitahna melchihna ahi. Ahin sahem melchihna muhol isei mauvin, Pathen melchihna muhol chu hetthem angaije. Melchihna muhol kiti ahin athuneipa amin name, anatohna min title, chule avaipohna gam territory kihetna aume. Avetsahna din, Jesu lhan a avui jouvin, songlhan kot chunga chun sorkar muhol akinamden tan, muhol a chun Judea gam vaipo Pontius Pilate akiti. Chutobang melchihna muhol hi Pathen in anei em, chule ipi ahidem? Kaseijui te lah hiche dan thu hi muhol namden tan. Hichea kon hin melchihna le muhol kiti hi Pathen danthu toh kimat ahi dan muchet ahi. Achutile danthu lah a Pathen muhol kihetna chu hoipen ahidem? Thupeh 10 lah a thupeh alina pen chu ahi. Cholngah nikho chu athenga nanit din geldoh jingjing in, ni gup sunga natoh ding aboncha nakitoh a, ni sagi ni vang Pakai na Pathen dia cholngah ni ahi. Hiche nia chu natoh khatcha natoh louhel ding ahi. Ajeh chu ni gup sungin Pathen in lei le van, twikhanglen le asunga thil jouse asemin, ni sagi nin acholdo. Hijeh a chu Pakaiyin cholngah ni chu asuhthenga phatthei aboh ahi. Thupeh 10 lah a thupeh asaopen, alaipen chun Pathen muhol asulange. Athuneipa amin chu Pakai atin, anatohna min chu Thilsempa atin, chule agam vaipohna chu van le lei ati. Chule Pathen thu in cholngah ni hi Pathen melchihna ahi ati. Hiche kalval chun keima hi amo suthengpa Pakai chu kahi ti ahet theina diuvin, kei le amo kah a melchihna din cholngah nikho jong kana pe. Sopi, hichu Pathen muhol ahi. Cholngah ni thengtah a nit a geldoh jing ding, chule lungsunga Pathen danthu vop hi Pathen muhol ahi. Ahi dan dan chu, Thuphon a chun Pathen muhol dihtah kalna dia sahem in akilopi muhol dang khat asem ding asei. Hiche hi lunga hethem pumin sahem melchihna hi ipi ahi hetthem ding gu hite.